біздер әдеттегіше тауыққа шықтық. Тауықтар деген басқа нетіп жатыр. Шулап шыққысы келіп жатыр, біздер үйге кісі келіп қалып шыға алмай қалдық. Міне бір тауық өз жағын жеріне секіріп шығып кетті. Бір тау? Иә. Ішке кіре алмай жүр. Міне өзі өтіп тұр. Мә, не қа? Қайсысын ашасың? Неге? Қойдың ішіне кіріп шықты ғой бәрі шиқылдап. Міне жүр, мынаяқта жүр. Ашайын ба? Қайсы? Қалайсыңдар? Қалдарың қалай? Тәтті тәтті шығып кетпе. Апасыңсың сен, қорқамын сенен. Жап жап жап. Қой ғой. Тауықтарға бірінші барып. Тауықтың жемдерін беріп керек. Басқалар қарындары ашып шулап. Мұрын жауатын кезде келді. Бақылдап жатыр. А? Мұрын жауатын кезде келді. Ой, қалайсыңдар? Қалдарың қалай? Шошып кеттім ғой. Не шошисың? Не болды, не болды? Ал тамақ қайда? Тамақ қайда? Жоқ бізде. Біз жүрген сайын келіп жатыр ғой мыналар. Артымыздан еріп жатыр бәрі. Тамақ қайда? Стима. Бұлар мен әшейінде қасыма келмейтін. Қарындар ашқасын қасыма келіп. Не істер екен? Мә. Мә. Қалайсыңдар? Жақсысыңдар ма? Тек қарындарың ашты ма? А, мен көлегімді жеңдер. Көлемді шоқлап атқан дер бұл жерде. Жер тауыққа тембелік. Ішке кірейік. Иә, иә, берем, берем, жүріңдер. Ал жүріңдер. Ойбой, енді мына қозы да қабаттасып келатыр ғой. Сен қозы. Тип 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 тип. Ішке кіріп кетсең қалай болады, а? Мәссаған. Кіріңдерші бар, іштеріңе кіріңдерші. Ей! Інжу! Кіргізбей жүр! Кіреді ғой қазір. Інжу мына қозыларды кіргізіп есігін жауып тұрш. Кіріп бара жатыр. Кіріп бара жатыр. Мен есігін жауып қояйыншы, пока тауықтар жемін жеп алғанша. Мен мына қызыла кешті кіргізе алмай жүрмін. Ей, кіреді ғой өзі қарын ашса қазір. Жоқ, ана ағатеш кіргізбей. Мен жауып тұрш кел. Ағатеш кіргізбей. Мына тауық жауып, несін жауып тұрш, тауыққа шығып кетіпті. Иә, итеріп тұрш, ана қозы итеріп тұр. Жемейді ғой. Қазір жем берем. Не бақылдап жатыр? Туып жатсыңдар ма? А, тумай жатсыңдар ма? Біреуі жатыр мына жерде. Мен де жоқ жеймін. Астында балапанның астында, тауықтың астында жұмыртқа бар ма жоқ па білмеймін. Так, мына жақ ұяда бір жұмыртқа жатыр. Маған келмеңдер вообще, мен де жоқ жеймін. Мен аяғымды тістеңдеп тұрған емес. Сен берсейші, мамаң бермей жатыр деп жатқан шығар, мына жақта жоқ. Мама, ана жемді бересің бе? Қазір берем. Не істеп жатыр екен, не бүлдірді екен мыналар қара жем. Жұмыртқа. Иә, көрдім, ана жерде бір жұмыртқа жатыр. Так. Мына жерде біреу жатыр. Бір түйір жатыр. Ойбой, не болды? Қарның ашты. Қарның ашты ма? Қазір берем. Қарның ашса берем. Басқа жұмыртқа жоқ. Бұлар таңертең күлік уақытты тек қана екі түйір жұмыртқа береді. Е, жұмыртқаны бұратала кешке жинайыншы көп қылып. А то екі түйір жұмыртқа алғанның пайдасы жоқ маған. Маған бір қара тауық қалып қойған. Мында қорада. Мына жерде тұр, ашыш. Қазір шақырамын. Мына жерде ма? Кіре алмай тұр ма? Иә, кіре алмай тұр, қара тауық. Ал ашайын. Мына ал шық, тип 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 тип. Мына қозы келіп қайын тұр ғой қойлар. Ой, ана қарны кетіп қалды ғой. Кетші. Ал ал ал, берейін ба? Қарындарың ашып кетті ма? Қазір берейін, ашып алайын. Ашып алайын. Ал сен кіріп ал. Мына ұшында ғой. Сымаля. Чур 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 чур. Чур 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 чур. Тип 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 тип. Эй! Тип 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 тип. Тип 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 тип. Мама, эй, шықты жап-жап ана есік жап шығып кетеді. Итеріп тұрш. Тип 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 тип. Мама, мен бір ара шашпадым ба, қазір жұмыртқа алмай аламыз ғой. Жұмыртқаны братала жиналсын, түс қайта көп қылып алайын деп тұрмын. Мама, маған бөлек шашшы құрсын мына қызыл әтешке. Мына жерге шашшы бөлек. Тоқтама, не одан? Жегізбей тана ақ құрсын. Не, ана жерде тағы екеуі шықты ғой. Мә, мә, тип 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 тип. Жоқ, ол жерге шашпа деймін, мына жерге шаш. Мә, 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 мә. Тип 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 тип. Бөлек шаш. Не, келмей тұр ғой, ана жерге шашып жатырмын ғой. Ана, аға тиші ол жерге барады, көрдің бе? Потому что аға тиші оған тиіседі. Ал, жер-жердің бәріне шашып. Мынау тиіседі оған. Ал жеңдер ашып. Жегізбей кәдім. Далада қалып қойған біреу бар ма, жоқ па? Жоқ.
Ама, койдың қасында біреу қалып қойды ма? Я бір қара тауық қалып қойды. Мен келмей тұр ғой. Мен сананы ашыш, мама. Жоқ, қуыстан шығады негізі. Қуысын жайла, бұл қыралатын әлі ашық қой. Тип-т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 ип. Кетші, сен емес. Сен шақыратын емес. Сен емес. Сендер емесіндер. Қошақан ба мынау? Міне, қошақан біреу қой. Кетші. Кетші. Кет, сен емес. Қошақан. Тип-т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 ип. Қошақан ғой, да? Кетші. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Қой жоқ ма ішінде? Жүр-жүр ар жағында. Қара тауғаны. Балапан бәрін шығаратын солды айттым ғой. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Чип-чип-чип, келім жақта тамақ жеп отырып қой, келсейш. Ақтау, ой, ақ не қошақан, ой, қозы келеді. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Қой, келмейді. Мама, скрытый камерамен сөйтіп отырсаң, жап тұрсың ғой. Скрытый камера ғой. Та, ана жерде та 2 жұмыртқа, 3, 4 жұмыртқа жатыр, алып кетейін ба, бұраталы алайын ба? Шықайта ма? Шықайта, та, туады ғой. Көп қол жұмыртқа алайын, пока оно жұғысты болсын деп жатай берсін. А, мана бір тауық жатыр еді, ана бас. Е-е. Жып-жылы шар. Сақ барыш. А, ас болсын сендерге. Мына қойларға не береді екен жүр, қарап керек қойлардың жемдерін берсе. Қойға ата деген мына халдингтен алады. Мына халдингтен ала ма? Иә. Есігін жауып тастайын да? Иә, жауып тұрса. Есігін жауып тастайын. Енді аталар да тағы қонаққа кетіп қалды. Ана ананы қосып беріп. Так, пока. Ата келгенше қойға бірдеңе бере тұрайық. Мен білем, қойларға не беретін. Қабағын алып кірейін ба? Әндір таба. Алып кірейін ба? Алып кірейін мен. Табағын алып келіп, қойлардың жемін беріп тастайын. Кішкене болса да, негізі сүп бар ғой іштерінде. Сүптері бар. Бірақ сонда да анандай жем есіп беріп жүр екен. Ол деген мынандай жем береді. Сен тоңған жоқсың ба? Ал давай. Мен қызым жембейін деп отыр. Той жаным мен. Ана суға араластырып береді. А суға езіп па? Иә. Ана ананы бірінші құйып алады. Анадан бір иә. Жоқ, ананы толтырып қояды. Иә, толтырып сала ма? Иә. Точно. Аха. Әкел мен салайын. Мен көремін ғой күніне. Мен атаң қасына жүремін ғой, тағасы. Е, жаным мен қызым бәрін біледі, көріңіздер ма? Тәтті қызым бәрін біледі. Е, дұрыстап киім шығатын кісің сен үйден. Неге? Үстіне жаман киім мен қалың киімді. Е, көп бермей ақ қояйық, аздап берейік. Қошақандар да жейді ғой. Қошақандар да жей ма осыны? Ол осы жайды. А мына бер жағындағы жем не? Нормал, ол тауықтарға ма бірде. Мына осы витаминдері арасында жүреді. Қосайын ба құттай? Құттай ғой, шеш. Сосын су алып келуіміз керек те. Мұндай су болсын, жылы су болсын қосады. Бірақ кішкене жылылау болу керек. Жарайды. Жауып қой есігін. Сосын суға араластырады. Солай ма? Иә. Алып кеттік. Су алып келейік. Так, мен қызым үйге кетіп жатыр су алып келуге. Неге алып келіп жемді езуге? Қойларым, оу, сендер құттай шыдай тұрыңдар, қазір апатай су алып келеді, жемінді езіп береміз. Құттай шыдай тұрыңдар, маңырамай. Иә, құттай шыдай тұрыңдар, қазір келе жатыр. Бүгін не болып кетті, бізге тамақ жоқ деп атсыңдар ма? Бүгін бізге тамақ жоқ, неге тамақ бермей атсыңдар деп атсыңдар ғой да? Өзің үйге кісі келіп, қонақ келіп шыға алмай қалдық. Қазір береміз, құттай шыдай тұр. Құттай шыдай тұр, қазір береміз. Достар, сіздер қойларыңызға, үйдегі малдарыңызға неше мезгіл тамақ бересіздер? Шөп тұрған жерде шөп неге жемейсің? Қарның ашы, шөпті неге жемейсің? Сөйтіп жүрмей тұрсың олар. Аталар қонаққа кетіп қояды, қойларға да жем берейін деп отыр. Негізі қойлардың жемін бермейтін, тек тауықтарға жем беретін еді. Сөйтіп отыр. Қазір қыз келсін, сосын жем езіп береміз. Мен қызым келді, соғып келді. Құдай, мамасының помощницасы. Мамасының көмекшісі. Қасын. Мен айтшы. Езе аласың ба? Оны араластырасың. Мама, араластырып тұр. Қойшы. Сразу араластыру керек пе не? Иә. Араластыру.
А, құйып болып кетеді деп тұрсың ба? Суға құйып құйып. Татыр. Ата әйтеуір осылар мен арасы. Тағы да құй. Мам, сен ашықтар. Мына ішінде күріш бар ма немене? Иә. Ішінде күріш тұр, күріш сияқты бірдеңе жоқ. Тағы да құя бер, құя бер. Мама, ашықтарына қосып. Иә, құя бер. Осыны береді, әйтеуір жеу керек. Тағы да бер, тағы да құй. Оншада? Жоқ, астында тағы бар екен, үш тағы су. Қасық керек сияқты оғымнан пышақ емес. Ата пышақпен араластырады. Жүр мә деген атқанға берейік ал. Жүр ал жүр. Аналар не түңіліп жатыр тауықтар. Көтер аласың ғой да? Иә, конечно. Құдай жан керек жүр. Ал қойлат. Жоқ жоқ шықпаңдар шықпаңдар жүр. Ішке қарай бер. Кіре бер. Тал жейді бұлар. Ал жүндер ал. Ас болсын. Ауыздарың жабылатын шығар енді да наконец-то да? Ашып тастап та ақыры. Барып келдік шығар ана жаққа қонаққа. Әй не істеп жатырсыңдар? Әй сен ауыштың бар кетіп бар. Не істеп жатырсың тауық? Өзің ана бар. Семдерін бітірген сияқты. Жеме олардікін. Семдерін азайтыпты. Мам. Ау қой. Ой қойлардікін жеп жатыр. Е жей берсін. Кеттік ішке. Қонып қалған шығарсың. Ал достар. Маған одан сайын тонатсың ба? Саған қарап тонып тұрмын мен деген. Бізбен бірге болыңыздар, лайк, комментарий жазып кетсеңіздер. Беттеріне не істейді ғой. Мынаның ішін боқтарын тазалау керек екен. Күн жолында керек тазалау алатын сияқты. Кеттік ал. Ата алдында кімге? Біреу келді ау сол үйге. А, әмір келді иә. Сол кезде бер боқтардан далаға тасталды. Біздің бала студент бала оқуда жұмыс жасайтын. Оқып жатқан. Ата өзі көмекке қыздар шығады. Жүр. Ал достар, бізге лайк, комментарийларыңызды ұмытып кетпеңіздер. Сау болыңыздар, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін да? Иә. Атаға көмектесетін осы інжу. Атаң қасында күнде арасында далаға шығып жатқанда мен де шығып келемін. Ал давайте, пока-пока мен достарым айт. Пока. Пока. Сау болыңдар. Бай-бай.